Нумай ачаллӑ ҫемьесене 2011-мӗш ҫултанпа тӳлевсӗр ҫӗр уйӑрса параҫҫӗ. Унтанпа Шупашкарти 150 яхӑн ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ ӗнтӗ. Муркаш районӗнчи Катькас тӑрӑхӗнче те нумай ачаллӑ ҫемьесем валли тинтерех 118 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫав шутран 80 гектарне Шупашкарсене валеҫмешкӗн йышӑннӑ. Муркаш районӗнчи Катькас ялӗ ҫывӑхӗнче уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ экологи тӗлӗшӗнчен таса вырӑн. Атӑл хӗррине ҫур сехетрех утса ҫитме пулать. Кунтах илемлӗ ҫырмасем, ҫавӑн пекех инҫех те мар вӑрман кашласа ларать. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин каланӑ тӑрӑх, Муркашра уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ илӗртӳллӗ. Хальлӗхе вӑл республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесем валли уйӑрса панӑ лаптӑксенчен чи пысӑкки шутланать иккен. Александр Алексеев палӑртнӑ тӑрӑх, кунта паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен социаллӑ объектсем хута каймалла. 1500 ачалӑх шкул, 240 вырӑнлӑ икӗ ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех культура ҫурчӗ, пасар, лавккасем, пурӑнмалли икӗ тата виҫӗ хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ проекта хута яни ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ кӑна-ха. Ӑна валли республика бюджетӗнчен 270 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫӗн тепӗр тапхӑрӗ ҫуртсен тата социаллӑ объектсен докуменчӗсене йӗркелеме пуҫласси. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Показывают эти каталоги, но пока.